chaninchanapaq. Chaywantaq yapamanta paqarichisun llaqtanchispa ancha hatun kayninta. Kashanchismi kallpasapa allin wachasqa qharikuna, hanaqpi intikunaq ch'askakunaq wachun. TV Sur wasikichismanta pacha wiñayllapuni Qosqo llaqtanchisrayku. Allin p'unchay ñañaykuna turaykuna qankunapaq munay p'unchaykunan kachun. Kunanmi kashanchis riki antichay p'unchay 25 yupay kay qoya raymi killapi kashanchis 2016 watapi. Ña qankunawanña rimayninchis qheswa simipi willakuykuna kay qhawarina wayra wasimanta pacha TV Surpa sunquchanmanta sapa tutamanta wich'irikamushan kay qheswa siminchis pisi pisimanta amachashanchis hinallataq qhispichishanchis. Chayta nispa nuqaykuqa llank'aymushayku switcher nisqaypi Alex Puro Waypayunka y nuqaq sutiytaqmi Luz Marina Casafranca Castillo. Añay niykichis sapa tutamanta qhawarikamusqaykichismanta. Usqhayllama askha willakuykuna q'ipirisqan kunan p'unchayqa hamuni kunan munayta kay willakuykunata paskarisun llaqtamasiykuna. Kunanmi riki kashan 25 p'unchay kay qoya raymi killapi. Kunanmi yuyarikun kay riki llank'anku riki construcción civil nisqapi paykunaq riki llank'aqkunaq riki wasi llut'aqkuna, llankuna ruwaqkuna imaymanata riki paykuna riki hatarichinku paykunaq p'unchayninmi. Paykunata kunan kay tutamantanta paykunata sumaq p'unchayta riki paykuna riki pasarunkuman munayllata riki kunan p'unchay q'uchirirukunkuman paykunaq p'unchayninkumi kashan. Día de construcción civil, del trabajador de construcción civil, paykunaq p'unchayninmi, aunque paykunaqa llakisqan kashanku, yaqa mana riki kashanchu paykunapaq llank'ay, manataq llank'aykunapis hatun hatun llut'aykuna kashanchu, chaymi paykunapis kunan llakisqa kashanku. Bueno, hinan kashan kay kay wata millaypuni paykunapaq mana llank'aykuna qhawari kay ña watata tukuyushanchisña, ña saparushanchisña, imana ima llank'aypis kashanchu kay Qosqo regionninchispi pisi pisilla imapis ruwakushan. Chaymi paykuna as llakisqa kunan p'unchay riki kashanku. Bueno, hina llakikuywanpis imawanpis sumaq p'unchayta turaykuna panaykunapis kan construcción civilpi llank'aqkuna paykunatapis napaykuni p'unchayninpi. Chayta nispa kunanqa willakuykunaman haykusun llaqtamasiykuna. Kay hatun yachachina wasipi riki UNSAAC sutiyuq qhanunchaymi riki willarikamunku umalliq kay yachachiqkunaq umallinmi riki Sindicato Único de Docentes de la UNSAAC nisqa ingeniero Pedro Camero Hermosa paymi willarikamun qhanunchay paymi nin nuqaykun sayapusaqku llank'ayninkupi manan yachachisaqkuchu manan nuqaykuta qhipawanmi churawashanku manan kunankama kay homologación nisqa riki hunt'akushanchu. Uq leysia lluqsimusqa imaynatan kay leykunatapis urqumunku electoralmente nisqatachu hina chayta urqumunku kay mama leytapis. Uq mama leysi kan ninsi kay leysi nin universidadkunapi yachachiqkuna paykuna kaqta riki kay justicia wasipi juezkunawan tupachinanku kaqtan paykuna riki qullqita chaskinanku llank'ayninkumanta. Chaytan paykuna kunan mañakushanku kaqtan nuqayku kay mama ley hunt'aykuchun nispan riki paykuna chayta mañakamushanku y kunanmanta pacha riki llipin Perú suyuntinpi universidadkuna riki universidadkunapi yachachiqkuna paykuna riki k'ikllukunapi napi riki plaza pampakunapi paykuna riki qaparqachanqaku qhawarichikunqaku ichapis llipinku sayamunkuman porque qhaninpaqa mana riki yaqa waranqachu hina riki yachachiqkuna kan mana ni pachaqmanpis aypankuchu. En todo caso imapaqmi kay sayayta kay riki paro nisqata ruwanku manataq ni allin luchallamanpis haykunkuchu chayta nisunman. Chaymanta kay willakuy kashan qhawarikamuychis. Miércoles 26 de octubre nisqama killamanta. Kay Qusqullapichu icha Perú suyupichu? Perú suyuntinpin kayqa qayninpa 14 de octubre pe Lima llaqtapi huñunakuyku llapan 31 universidadkunaq secretario generalkuna chaypin chayta acordayku ñawpaman kay protestata ruwanaykupaq gobiernoman. Imatan mañakushankichis? Mañashayku nuqaykuqa kachun más qullqi universidadkunapaq chaywan allin yachaychi yachachiy ruwanaykupaq chaypitaqmi mañashayku homologacionta para profesores universitarios nisqapaq de acuerdo a la ley 3220. Imaniwaqtaq mama taytakuna yachaqkunapis llakisqa kunan kashanku porque sayarapunkichis llank'aykichispi? Kay primer p'unchaykunapiqa manan sayasaqkuraqchu. Rimasaqkun estadowan, rimasaqku autoridadkunawan, estudiantekunawan kay usqhay gobierno kay atencionta ruwachun universidad chayta. Pero mana atencionta chaskisaqku chayqa kay luchapi haykusaqkucha chay huelga sin labores mana yachachiywan chayta. Chaykunaqa dependen gobiernomanta mana ya nuqaykumantañachu. Llaqtamasikuna rikusqaykichis hina kunan tarikunchis riki kay kashan centro Perayuq Universidad Nacional San Antonio Abad pay chaypi uhupi tarikunchis bueno kunan waynakuna sipaskuna yachaqkuna kaypi kashanku y kunantaqmi riki representante riki umalliq kay llank'aqkunamanta kaypi riki yachachiqkunamanta willakamun uq sayapunqaku riki sayapunqaku yachachisqankupi y paykuna mañakushanku riki uq homologación sueldunkuta yapaymunanta juezkuna imaynata riki gananku kay Perú suyunchispi kaqtan paykunapis riki ganayta munanku. Rikusqaykichis hina llaqtamasikuna paykuna riki ninku uq juez nispa kay Perú suyunchispis riki paykuna gananku iskay waranqa iskay chunka kinsayuq waranqatas killapi riki uq juez riki urqumun kay sueldo nisqata y chaytan paykunapi riki kaqta uq docente principal nisqa chaynata riki paykunapis ganamunan. Bueno, waynachakunata wakin colegaykuna riki tapukusharanku allinchu imaynan ari aunque sea hayk'atapis ganakuchunku pero chayman hina llank'achunku chayman hina paykunapi riki allinta riki kay capacitasqa kananku allinta riki kay tecnologiawan ima riki paykuna yachachinanku porque paykuna ninku kashanmi allin implementasqan kashan kay hatun yachachina wasiykuqa pero mana yachankuchu chay tecnología usayta chayta riki mana yachankuchu hap'iyta entonces nuqanchis ninchisman conciencialla conciencialla waraqucha yachachiqkuna no conciencialla leyqa nimanpis riki igual presidentewan riki aswantaraqpis ganaruwaq pero chayman hinachu llank'ashanki chayman hinachu allin allin profesionalkunata urqumushanki chayllata nuqa tapuykikiman mana nuqapis ninichu allinmi manachu mana sino solo ninchisman a ver ima ranking nisqapin kashan unsaq allinpichu kashanchis manachu conciencia kanan conciencia allintachu yachachishani waliqtachu llank'ashani nispay nuqanchispis riki ujunchispi tapuykunanchis. Bueno, kaymantaqa hayk'ataraqcha riki rimasun y pisi pisimantacha riki chay willakuykunata mast'arimusun. Kunanqa usqhayllapaq Qusqumanta tiraypusun ahay paqariq tambukama ahay llaqtakama ch'usayusun llaqtamasiykuna qhaninpa riki k'uychucha p'unchaypi 22 yupaypi kay quya raymipi raymichaykun paqariq tambo llaqta ahay paruru wamanipi sumaqta riki watakargunkuta paykunaqa riki ruwayunku kay paqariq tambo llaqtaqa munay allin riqsisqa chaymanta riki chay riki kashan riki uq willakuy no hermanos ayer paykuna riki paykuna chay tamut'uqumanta riki lluqsimusqaku y kay Qusqunchiskama hamusqaku kay Tawantinsuyu paqarichimuq chaymanta allin riqsisqa riki Cuna de los hermanos Ayar nisqa kashan riki paqariqtamuqa. Hinallataqmi riki chaypi riki wiraqocha presidente karan kay Perú suyunchispi Fernando Belaúnde Terry paypis kay llaqtaman chayasqa. Chaypin paqarichimusqa riki, chaypin uq leyta riki paqarichimusqa, chaypin riki nisqa wiraqocha Belaúnde Terry kunanmantaqa municipalidadkuna kanqa kay Perú suyunchispi, pero barayuqkuna, regidorkuna, autoridadkuna eleccionmanta paykuna riki paqarimunqaku nispa. Chaymi riki paqariqtambutaqa riqsinku cuna de la democracia municipal nisqa riki chay sutiyuqtan kunan qhawarita munashanku. Chaymantan kay willakuyta apamuyku, qhawarikamuychis llaqtamasikuna. Diste origen al nombre que llevas hoy. Primera ciudadela inca, fundada por los hermanos Ayar. Hoy te encuentras rodeado de tus apus, Ajitu y Achata, guardianes que te protegen muy celosamente. Pacarestambo, tierra noble y generosa, todos tus hijos desde Nayu hasta Manchaibamba, venimos a rendirte un justo y merecido homenaje. Joron llaqtanchis distrituman wichasqa. Chayraykun sapatan sapa 22 de octubre kay plaza Pampapi huñunaykunchis sumaqta ñuqanchispas reflexionayranchispaq sunqunchisman yuyayninchisman sulaykunanchispaq imatan ruwashanchis, allintachu ruwashanchis mana allintachu llank'ashanchis. Ñuqatapas alcaldekichista regidorkunatapas mana allinta llank'ashanchayqa yuyayta quyuwaychis, atencionta wajawaychis, chaypaqmi ñuqaykupas kayku. Pero a tiempo chaytapas reparaychiwayku. Qankuna wayqipanaykuna, waynasipaskuna, autoridadkuna, presidentekuna, profesorkuna, chaypaqmi ñuqaykupas siempre parlanaykupaqqa chaypipuni kasaqku. Chaymi valoraykichis kachun voluntad, kachun entusiasmo, kachunraq kallpa kay llaqtanchis pisillamantapas astawanraq ñawpaqman purichinanchispaq. Pero llapalanchis makinchismanta hap'inaykuspanchis huk runa hinalla, huk warmi hinalla. Sichus mana chaynata llank'asun chayqa waqapanaykuna k'uchumanta kantullaymanta qhawarakusun chayqa mana ruwasqa kanqachu. Ashka voluntadña alcalde regidorkunaq kaqtinpas mana ñuqalaykuqa atisaqkuchu. Chaymi qankunaq yanapayniykichis, q'imiyniykichis importante allin ñuqaykupaqqa. Chaypaqmi ñuqaykupas ñuqapas waynaraq kani, kallpayuqraq sintikuni kay llaqtay sirvinaypaq. Chaypaqmi ñuqatapas eligiwankiku hasta último p'unchaykama alcalde kayniypi ñuqa qankunarayku llank'anaypaq. Pero qankunawan ama t'aqataqaqa, ama qhawanakuywanqa, imalla ch'iqminakuy ch'aqwanakuy kanqa chaypas parlaywanqa solucionta ayparasunmi, pero llaqtanchis rayku. Chaymi qankunata wayqipanaykuna valikuykichis, hinallataq felicitaykichis, porque kay killakunapi, kay watakunapi ñan yuyayman, ñan kallpa, ñan voluntadta mushayña qankunata llank'asaqku niwashankiku. Yanapawaqtiykuqa llank'asaqkucha riki, señor alcalde niwashankiku. Chaymi qhawarisqaymi hinaqa arí, voluntadniykista qhawashani ñuqapas. Chayman hinacha compañero ñuqaykupas riki, ñuqapas como alcalde hasta ahora riki, tutapas p'unchaypas llank'asaq, chaypaq felicitaykichis. Las palmas del aplauso. La verdad. El paso va. Alcalde Masite, Lipin, Señores regidores, Gualberto Bellido, Ciro Loay. Princesa, Lucia, levanta la pierna. Ahí está. Mario Zúñiga. Hoy con Aquí está. Paraninfo hatun wasipi tarikunchis qhawarikamunchis llaqtamasikuna pisilla runamasinchiskuna llaqtamanta kayman sayamusqaku kay purificación comisión de cultura kay congreso llaqtamasikuna qhawarisqaykichis hina riki kay paqariqtambo llaqta munayta raymichaykun riki kay k'uychichay p'unchay 22 yupay kay quya raymipi chaypin riki iskay congresista kay qusqunchismantapis karanku paykunata riki huk homenaje visitante ilustre nisqata riki paykunatapis riki churayunku hinallataq llipin llaqta munayta q'uchirikun kay p'unchaykunapi pisi pisimanta riki mast'arimusun kay wata cargunkumanta kay willakuymanta kunanqa haykusun llaqtamasi kuna qaninpa ch'askachay p'unchaypin kay qusqunchispi aparikuran huk huñunakuy kay Comisión de Cultura y Patrimonio kay Congreso ujumantan paykuna hamunku kay qusqunchisman chaypitaqmi riki huk rimariyta kicharinku, no, chaypi kay Paraninfo Universitario riki chay wasipi anchaypi riki kay huñunakuy aparikuran kay Comisión de Cultura y Patrimonio nisqamanta y chaypitaqmi riki runamasinchiskuna pisilla sayamusqaku pero paykuna rimarikamunku kay ima sasachakuykuna riki kay qusqunchispi kashan anchaykunamanta hinallataq kay riki ima kay puñuna wasi hatun puñuna wasi kay sapi k'ikllupi riki ruwaykushan chaymanta ima aswanta riki kay Congreso umalliqmanta kay Comisión de Cultura umalliqmanta payman qhawachinku rikuchinku kunan rikumunchis rikumunkichis llaqtamasikuna kay willakuyta. Cultural de edad antigua y la ley supranacional autoriza a transnacionales, a otras terceras personas, a minerías que en nuestra comunidad hacen atropellos, no solamente a la comunidad, sino también al Ministerio de Cultura mismo, que en mi zona, en Rayallacta, tenemos de Piquillacta hasta Rayallacta, Japañán, que llega el tramo. Entonces, las minerías, con la autorización del Ministerio de Cultura, hacen un atropello destruyendo el Japañán, tapando con desmontes de Japañán, ¿no? Ahora, yo pediría a los señores representantes del Ministerio de Cultura, yo creo que debería de ser requisito al momento de venir a inspeccionar a la zona, deberían de convocar a los colindantes, tanto a la población. Y cada vez que va uno a una escuela, porque ahí he trabajado durante 15 años como monitora de aula en temas de cultura, vemos cómo los niños de un grado reciben cuadernos con trivocálicos, que es el trivocálico, y en el segundo grado ya están recibiendo con pentavocálico. En un año los niños aprenden a escribir el quechua con 3 vocales y al siguiente año con 5 vocales. Y así vemos que el tema de la escuela es cada vez más grave en la zona rural. Lo que se hará, porque es la obligación de los congresistas, representar la voluntad del pueblo, representar a los ciudadanos del Perú, fiscalizar a las autoridades del Ejecutivo, saber cómo se ha llegado, porque ustedes hoy no solamente han hablado de un caso, han hablado de casos anteriores que ya están funcionando y haciendo muchísimo dinero con el patrimonio cultural y arqueológico de nuestro país. Nosotros vamos a llegar a Lima a llevar la voz del Cusco, la voz de esta región importantísima, capital arqueológica de América, hasta el Poder Ejecutivo. Es un compromiso del presidente de la Comisión de Cultura y Patrimonio del Congreso de la República. Animanmi kunan chayanchis huk acuerduma. Chaymi kashan chanichananchispaq imatan nishanchis. Kaypi ruwakuchun huk Consejo Regional Patrimonial. Y chaypaqmi ña rimaraykuña ministro de Culturawan Y pay comprometikun nin sapakillanpas atimanmi riyta nispa. Entonces kunan kikillantataq comprometikushan presidente comisión de cultura paypas nishanmi ari nuqapas munani chaymanta sapakillan hamuyta. Personayki imapitaq comprometikunki? Nuqapas comprometikuni chaypi paykunawan kuska kanaypaq. Mana nuqaqa comisión de culturamantachu kani, pero cosqueño obligación kashan nuqaykupas chaypi chaninchanaykupaq. Fundamental seguir alimentando estos espacios de diálogo y de conversación. Para mí, esta experiencia es una experiencia sumamente interesante porque hemos visto a los congresistas de distintas corrientes políticas, etcétera, pero todos unidos en defensa del patrimonio, todos unidos preocupados por el desarrollo armónico de la ciudad, todos unidos en defensa de lo que significa el paisaje cultural. Entonces estos son temas que tenemos que seguirlo trabajando y desde la Dirección Desconcentrada de Cultura tenemos el firme compromiso, asumido también por el propio presidente de la República, el propio ministro de Cultura, para que esto no sea un ave de un solo día, tiene que ser de manera permanente, tenemos que dialogar. Los congresistas tienen que informar a la colectividad, tienen que informar a la sociedad sobre la labor que están haciendo. Nosotros tenemos que informar, hay que exigir que los municipios, tanto provinciales como distritales, también digamos, permanentemente informen sobre el trabajo. El día que esto lo logremos, hacer mucho... Comisión de Cultura, Congreso Kumanta, Petronsky, Aquí está, esta es la Asamblea Popular. Aquí está, esta es la Asamblea Popular. Aquí está, esa es. Como la población ya empezó a reclamar, quieren su muro, aquí está su muro. Lo han convertido sobre un segundo piso. Mira acá usted ve un vaciado. Sobre un segundo piso nos han inventado y han dicho, acá tienen por todos los hoteles, en todos los hoteles. ¿Cuántos hoteles hay así que violen las? Sí. Marriott, Hilton, Sheraton. Pero ahorita en el centro histórico hay 471 construcciones clandestinas. Nuestros pueblos funerarios que estamos pidiéndoles que nos digan dónde están. Muy sorprendido por el tamaño de la construcción y me pregunto, pues, ¿quiénes han sido las personas que han hecho posible esto, ¿no? ¿Quiénes lo han autorizado? Hay que hacer investigaciones. Bien, pero solo quedamos en investigación porque la población está pidiendo demolición, está pidiendo la población. Es una voz unánime, pues, que tiene el Ministerio de Cultura que escuchar y jugar. Bien, usted respaldará. Es nuestra obligación estar con ustedes y llevar las voces del Cusco a Lima al Ministerio. Plaza Pitariconchis, rikusqaykichis hina, ñaki huñunakuyariki Comisión de Cultura, Congreso Jumanta tukuykapuña, y kunantaqmi riki llaqtamasinchiskuna, kunan takishankuriki kay himno nacional Perú suyunchismanta, paykuna riki kay dignidad nisqata riki mañakunku y kay Hotel Sheraton nisqata riki thuniykunanta paykuna riki mañakunku, chaytan qhawarichikamunku. Llaqtamasikuna rikusqaykichis hina riki, rikusqaykichis hina qhaninpacha hinatan tukuykun kay sesión descentralizada que hay Comisión de Cultura y Patrimonio Congreso Ujumanta. Noqanchis nisuman kay mañakusqan llaqtaq mañakusqan chayanman riki Congreso Ujuman hinallataq kay Ministerio de Cultura chaypi kamachiqkuna chayta uyarinkuman y chayman hina riki kay mañakuyta riki hunt'ayunkuman chayllata nuqayku mañakuykuman ñam tukuykapuña programanchis pero pasapunaypaq llaqtamasiykuna kay riki Todos Santos raymiqa hatun p'unchay nuqanchispaqqa riki y kay Huanchaqpi riki kay Plaza Tupac Amaru Pampapi sumaqta aparikunqa kay killamanta pacha. Kinsa chunka y 31 p'unchay kay killa hinallataq primer p'unchay kay Ayarmarka killapi aparikunqa hatun festival chaypi sumaqta riki khuchaychata lechonta tamalta caballo wawata hinallataq riki wawa t'antakunata chaypi qhatunqaku chaytan mink'aykamushan Municipalidad Distrital de Huanchaq hinallataq riki Huarocondo Huarocondopipis riki aparikunqa primer p'unchay kay Ayarmarka aqhaypi Festival de Lechón Huarocondino hinatan riki mink'aykamushan Wiraqocha Barayuq Miguel Huamán Cóndor hamuychis sumaqllañan lechonniyku paykunapi riki mink'aykamushanku Qusqupipis kanqa kay Plaza San Francisco chay pampapi Wiraqocha Moscoso wakichimushan huk festival nisqata riki mana lechonllachu kanqa sino t'anta wawa imaymana misk'ichakuna chayta nispa llaqta masiykuna ch'usaypusaq paqarinkamaña llaqta masiykuna sumaq p'unchay kachun qankunapaq. Qosqoman napaykuy, kunanpacha paqarimuypin kicharini.